Bonzour tou dimoun. Yer, mo ti dan Karoline, mo'nn temwagn enn kiksoz. Se matin, mo'nn met sa lor Facebook. Enn ti rekapitilasion bien vit. Pou enn parti bann dimoun, zot lerwa lion inn vinn dan enn dine, 8h15 aswar, give and take, anviron 8h15 leswar. Li'nn gard so loto omilie sime dan Karoline. So bann bodyguard, so bann dimoun ki'nn akonpagn li, inn gard zot loto lor sime. Zot inn blok sa sirkilasion la konpletman. Alor la, antan ki enn sitwayin, mo pa trouv li enn zafer oke, hein? E pena okenn lapolis ki pou azir avek sa bann kiksoz la, parski zot tou per la, taler li vinn Premie Minis, zot inn pran li enn kontravansion, me zot pou transfer. Alor, pou misie la, li oke, li kone zot tou pe per li, li permet li fer kouma li anvi, hein? Alor, mo'nn poste lor mo paz Facebook ki seki li'nn fer, li pa oke, e se pa enn Premie Minis ki mwa mo pou al vote tou fason. Mo rod enn dimoun ki ena inpe plis zanties, plis sazes, plis bon konportman, enn tipe pli model, hein? Alright. Alor, mo'nn exprim mwa ki ala zot Premie Minis ki zot pe al vote. Right? Zot, sa kantite latak mo'nn gagne lor mo paz Facebook la. Sa kantite zoure ki mo'nn gagne la. Koumadir mwa ki ti gard mo loto lor sime. Mo sir si mo ti gard loto lor sime, sa bann dimoun la ti pou vinn koz ar mwa bien. Pou mo bouz loto la, zot kapav ale. Right? Ena dir mwa koumsa, be, kifer to pa ti al dir bodyguard la bouz loto la? Li pa kone li. Seki dir sa la, li pa kone ki se bann dimoun antoure ki tape, hein. Zot pa kone. Zot pa konn travay so lepase. Zot pa kone ki bann la zot dimoun al kraz airport, al kraz Air Mauritius. Zot pa kone bann la zot dimoun rann vizit dimoun ki pa fer kiksoz ki zot ki kontan. Zot pa kone ki zot Premie Minis ti toultan sou, se lot dimoun ki ti pe pran direktiv dan sa pei la. Ena trwa kiksoz ki mo ti bizin fer. Swa mo servi mo lame pou mo anpes sa. Mo pa ankor ariv sa nivo la. Priye pou mwa. Deziem, swa ki omwin mo koz kont sa. Seki mo'nn fer. Seki mo'nn fer lor Facebook, seki mo pe fer aster la. Oubien trwaziem, omwin si mo pa kapav koz kont sa, mo per reperkision, mo pans li dan mo leker. Be, omilie, hein, mo'nn ena kouraz pou koz kont li. Non, mo pa finn ena kouraz pou mo al anpes li avek mo lame. Right? Me, zot, si enn Premie Minis limem li pa organize, li pena enn responsabilite dan sa sosiete la, ki alord li pou apel so bann lot minis demin? E ki ou atann ek sa lot bann minis la pou konport zot bien pou sa pei la? Ki ou pe atann? Bann la pou gard loto bien, bann la pou roul pei bien, zot pou fer travay bien, ousa zot osi pou sou? Ousa zot osi pou ena bann lavi divers andeor? An, se li ki zot pe defann. Se mwa ki gagn zoure koumsi mwa ki ti gard loto. Me mo'nn eskiz zot. Right? Mo pa'nn maltret zot. Mo pa'nn zour personn. Mo zis edit mo post. Mo'nn met li pli kler. Mo'nn remet li kler ki wi, seki mo'nn dir la, ou vinn dir mwa li ti dan Plaine Verte, ou vinn dir mwa li ti dan Terre Rouge, dan meeting. Be, ok. Ou anvi viv dan lignorans, ou anvi defann ou lerwa, defann ou lerwa. Se sa ki bann gran parti finn touletan fer, parski zot rod bout pou touletan defann zot. Kan misie la gard so loto omilie sime dan Karoline, personn pa al dir li seki li pe fer pa korek, zot tou al antour li. Larenn di miel sa, zot. Bizin trouv enn foto avek li, misie la bizin trouv zot enn zour pou ena rekonpans, li pou kone se mo bann siporter. Bizin vinn enn roder bout. Eskiz mwa. Non, mo pa enn roder bout. Mo pa kontan okenn gran parti parski mo lintelizans inn montre mwa ki zot inn fer ek sa pep la pandan preske 50 an. Non, mo pa pou siport zot. Wi, mo pe siport 100% Sitwayen, parski kan mo get bannla zot konportman, mo get bannla zot bann promes, be, mo donn zot zot sans. Lot bannla osi inn fer mwa promes. Boukou promes zot inn fer mwa. Zordi, konbien dimoun pe interese kit sa pei la ale? Zot pe dir mwa Moris paradi la, zot bann premie minis ki ti ena tou finn bon. Samem ki zordi zot tou anvi kit Moris ale. Zot pe trouv lavenir isi. Ok. Si zot pa avans zot bann premie minis koumsa, zot ki pou viv avek li. Zot ki pou deal avek sa. Kan enn dimoun li pa bon, enn dimoun li pa bon. Kan enn dimoun ou pa ankor donn li so sans, ou anvi ziz li, be, nou pa kapav fer nanye ladan. Mo donn zot enn lexanp. Mo pa kamarad avek li, mo pena nanye pou fer avek li dan mo lavi, me mo konn li. Misie Anil Bachoo, premie nom ki mo pe pran an foul zordi. Misie Anil Bachoo, mo kapav garanti zot zame li fer enn aksion parey dan so lavi. Zame li ti minis, li pou pran so loto, li pou blok enn sirkilasion. Pourtan, li ti ena bann gran, gran pos minister, li osi. Me se enn dimoun ki respekte lasosiete. Non, mo pa kontan li antan ki li revinn enn kandida. Non, si li ti dan mo, mo pa pou al vot li. Definitivman, li dan nimero 9, mo vot dan nimero 9. Non, mo pa pou vot li. Me selman, mo respekte li, ki li ena respe pou so pep. Me pa sa premie minis la. Alor, enn lapel avek zot, konn swazir kisannla zot pou met laba. Enn lider ki pa bon, li pou kit enn kabine ki pa bon. Enn lider ki egois, pa kapav marse enn ti bout, li pou kit so bann minis ki pa pou kapav mars ditou. Enn lider ki'nn fatige, ki'nn vini zis koz bann problem personel, li pou les so bann minis fer seki zot anvi, zis bann roder bout ki bien pros avek zot ki pou gagn kiksoz. Alor, zot, zot gete, bann roder bout, kontigne zour mwa lor Facebook. Petet zot minis pou kapav trouv zot bann komanter, petet zot krwar atraver sa zot pou kapav gagn kiksoz. Mo swet zot bonn sans. Me sa mas silansiez la, seki pe gete, pa mo tousel ki'nn trouv sa dan Caroline yer. Konbien dimoun ti bloke dan sa sirkilasion la, inn bien agase yer. Dimoun pe krwar miting depi Bel Air ki'nn blok sirkilasion dan Caroline. Misie la pe manz briani. Se zot ki nou pe kont lor zot. Roder bout pou res rod so bout. Zordi li pou lor enn lisien, dime li pou al lor enn lot lisien. Seki zot fer, bann minis la koumsa pou zot, bann depite la koumsa pou zot, bann transfiz, kot pa'nn donn zot tiket, zot vinn lennmi. Zis zot ki kapav sov Lil Moris, zot pa'nn gagn tiket, zot bizin al lot kote, zot bizin al donn sipor lot kote. Ki sa bann gran azan la? Ki diferans zot inn trouve? La dan nimero 9, pli gran azan Misie Bachoo. Li pa avek Misie Bachoo la, li avek Misie Sudhir. Non? Met for, gagn for. Tandans koumansman ti MSM. MSM pou fann larzan, MSM pou gagne. Misie la inn vinn MSM. Touletan li ti Bachoo. Letan MSM inn vinn for, li vinn lot kote. Li pe inflians lot bann dimoun pou vinn dan so kote. Ena ki mo kone, fek la, ti travayis. Apre, pe panse MSM pou gagne, inn al MSM. Apre, inn panse non, lakot travayis inn remonte, li revinn travayis. Enn eleksion sa. Enn eleksion ki inn otan vit la, inn fini sanz de trwa kou la, li. Ou lamas silansiez, ou ki anvi ena zistis dan sa pei la, ou ki pa pou gagn okenn bout, mo lapel se pou ou. Mo lapel se pou bann zenn ki zot pena travay. Sa bann gouvernman ki'nn vinn pou diverti, pou kokin, pa pou kre lanplwa pou zot. 100% Sitwayen. Mwa enn kandida indepandan dan nimero 10. Mo nom se Mohammad Ali Zulfikar Modarbokas e mo lanblem se lafnet. Mo ena avek mwa mo kolistie Didier Jean-Pierre, 100% Sitwayen. Nou pou travay si zot inn swazir nou dan zot lintere. Mo remersie zot, mo retrouv zot dan enn lot video e petet demin. Mersi boukou.